mag-play. Tapos, pag mag-sleep na mo, mag-clean up. Unya, pag mag-sleep, mag-clean up. Ha? Oh no, messy. It's okay lang. Kabidyuhan. Okay lang na lang. Uy, si tati, magkalat-kalat si tati, uy. Lang. Sibya, oh. Ala. Wow, nag-anak balls. Uy, dali. Play ta. Wow. Wow. Dali, mag-play ta, Kyrie. Wow. Ay, sorry lang. Wow. Wow. Wow, nag-anak sa balls si Sabi. Uy. Look, what? Clean up lang after nun. Yeah. After mag-play, mag-clean up. Pero pag mag-play, okay lang magkalat-kalat na. Good? Oh. Play lang mo ni Kyrie, ha? Ha? Oh, play ta, dali, play. Ano sa pa man natong i-play? Ni Kyrie, oh. Oh, play ta. Yabo. Yabo. Oh. Red ba di una? Ano sa may pinaka-big?